Céad cardide, sa ceach seo, bé me ag fólam faoi tadhlaithe agus normal. So céan rud é tadhlaí. Mas muíonn tú ar cur. Okay? Don't need my sketchbook gasta. So mas muíonn tú ar cur. Okay? Is é tadhlaí na líne mil leis an cur ag pointe arbaí. So má ghlacam sa pointe seo agus deanam sa líne díreach a mil leis an cur ag an pointe seo. Dearmar go seo an tadhlaí. Leis rud a tábhachtach faoin tadhlaí na go bhfuil an Grádán céarna ag an tadhlaí agus ag an cur ag an pointe atá gceist. So mar sin de. An líne seo, tá an Grádán céarna ag an líne seo agus an cur ag an pointe seo. Leis smuoine ar an cur. Okay? Ribh seo nar bhí muidir dí le Grádán, bhí muidir dí le línti díirithe. Go leis gan na línti rá díireach ach aber gur seo ar líne díireach. Okay? Agus bhí muid abal de Grádán den líne seo a ebriamach. Agus an dóibh firmid an Grádán na firmmuid de gra mar hampla haringmuid Trentandroniliach costal seo. Agus rinmuid an ardú nó an Whitecéim, so bhí sin an ardú agus bhí sin an trasnú an seo. Agus rinmuid an ardú ar an trasnú agus firmuid an Grádán. Ach mas muoinn tú ar an cur, okay? Tá an Grádán den gráf seo ag ahrú. So ag pointí difriúla ar an cur, bé Grádán difriúil an. So mas muoinn tú ar an tíobh seo. Má ghlacam sa pointe arbaí ar an cur an seo agus taingam sa tadhlaí. Okay. Go leis go sin ráhaid. Okay, so seo tadhlaí eile. Margan tú ar an tadhlaí ag an pointe seo agus an tadhlaí ag an pointe seo den cur céarna. Tá si go le dro difriúil. So mar hampla bé Grádán deimhnach ag an líne seo, bé Grádán díoltach ag an líne seo. So tá Grádán difriúil ag pointí ar lei ar an cur seo. So an rud is tábhachtaí a tá mé gur an lechan sibh ón píosa seo na céan rud é tadhlaí is é tadhlaí na líne a mil le cur agus ó bhfuil an Grádán céarna ige na martha ag an cur ag an pointe ar a mil sé. Mai go leor? Okay, so cén dóigh a fáin tú an Grádán den tadhlaí? Well, aber go bhfuil an cur seo agad. Agus seo an cur chuirthímuid y chortham le f of x ar an graf. Agus is é seo an tadhlaí. Agus is é seo tadhlaí den graf ag an pointe seo. Le fáith an Grádán, okay, deanann tú dy ar dx. Agus is é seo an Grádán. So nó tá tú fáid na tá tú fáid Grádán an cur. Okay, so seo an y tá tú ceantar so dy ar dx is an sin an difriúil de cabbé cáthairmóide tá agad den cur. So an rud tá tú deanna dy ar dx, okay, den cáthairmóid an cur. Agus tá muid géirí fáid Grádán ag an pointe seo. So in dhéad it sin dhéanú, anna daon tú isteach, okay, so anna daon isteach an x luach den a coordinate den pointe seo. Okay, so bheadh seo
an x coordinate seo. Okay, so de sinna go bhéh de x look. Okay, so céad rud na dean dy or dx, okay, den de cothamóid an cur, and sin ta sin deanta agat anna daon tú isteach an x look, okay, den a coordinate den pointse seo atá gist. Mai glór? Okay, Ardchéime This sample de sin. Okay, seo case sample. So in case atá na, Fai Grádán tadhlaithe den cur, y cotham le 4x cúbithe móide 2x cearnaithe móide 6x móide 4. Ag an foiinte nuair tá x cotham le 2. Leis níl an graf de seo tarraingthe amach agin, tá muidir go seo a dhéanamh go hálacha bratha. Mai go leor, so mar le mé hana héin an dóid le Fai Grádán an tadhlaithe na argan tú ar cothamóid an cur nó an graf agus deanan tú dy or dx. So sin tá muidir go dhéanamh. dy or dx or this. Okay, so dean hí muid difriúil den cothamóid seo. So difriúil de 4x cúbithe ar nóia alraí muid an cuacht faoin coéfach de 4x cúbach agus bhain muid 2x agus éislé muid an cuacht de héan, so 2x cearnach. Cé pí eile an difriúil de seo deanam muid 4x. Cé pí eile an difriúil den pí seo na lúide 6 agus an pí dearnach an móide 4 ar nóia an difriúil de sin a son an sin an náid. Okay, so seo ar cé pí an difriúil. An darna pí anis, caiimiid smuoine, caiimiid rudig an dhéanamh le seo an actual x cotham le 2. Okay? So, an rud támuid go dhéanamh na sin na támuid go é anadú isteach in san slán nu atá agin nuair rimmuid an difriúil. Okay? So, be an Grádán an pí seo ach an áit x támuid go anadú isteach 2. So, 2 fa 2 cearnach móide 4 fa 2 lúide 6. I bríonn tú sin amach, so 2 cearnaithe sin 4, so 2 fa 4, so tá 10 8 móide 8 lúide 6. Agus cuiithní muid suas le céige. Mai glór? Mar sin de is é Grádán an tadhlaithe den cur seo cotham le céige ag an pointe nuair tá x cotham le 2. Okay, I'll sample eile le seo. Okay, so an sample seo na 5 Grádán tadhlaithe an cur y cotham le 2 thar 3x cearnaithe móide 7x móide 3 thar x cearnaithe. Ag an foiinte lúide 1 lúide 3 agus 1 3. So tá an cé seo tucha a dóid difriúil. Tugann siad coordinate in san ceann seo. So, Ardchéime This sin a gceann bommate. Dús beire, arc ar an cothamóid an cur atá agin. Okay? An céad rud a támuid go dhéanamh le seo na támuid go le scríomh. Ceann feadh, mar nuair arcan muid ar tearma dearnach fecham sa go bhfuil an tearma x cearnaithe mar aim nóir chuir an agin. So, níor waithlinn sin, muid ag deanamh difriúil le seo ba waithlinn níor muid go bhfuil na x tearma mar aim nóirí chuir. So, deanamh muid a scríomh. So, scríomh muid mar y cotham le 2 thar 3x cearnach de sin mar mai glór mar tá sé móide 7x agus tá muid go seo a scríomh mar 3x a gcuacht de lúide 2. So rimmuid seo so before go si compordach le seo. Anis tá muid go ar difriúil dhéanamh. So deannaí muid dy or dx cos leis an dóid rimmuid sa céis ribh. So alraí muid an cuacht in coéfacht agus bhain muid 4 thar 3x agus an céad tearma eile móide 7 agus an céad pí eile
Alraimid and cuacht faoin coifiach bí curmach leis an cuatha an seo, so bheadh seo lúide sé x agus bí curmach a rééis nuair a islíonn tú seo bheadh sé go lúide trí. Okay, seo mar go maithre coitianta. Anis go dtí táid gáil an dúisteach. Well, tugtar coordinate doing an tam seo ach níl de dhí ach an x coordinate agus is é sin an lúide héan. So deanna muid an rud céarna is a rimmuid sa céad sampla muid gáil an dúisteach fanne x ach an tam seo bheadh sé lúide héan. Agus an dhéanamid isteach ar lúide héan. Tá mis sé gáil an tearma dearnach an is scríomh éis mar chodan mar bheith tá sé géad bugnaí simply, so cruithí mé an lúide héan híos agus sin a gcuacht a trí. Okay, so seo ach rion le hena sé a bhaim seo. So seo a so lúide cethir thar trí, móide seacht, agus an lúide héan a gcuacht a trí bheadh sin lúide héan. Okay, so mar sin de lúide sé ranta ar lúide héan is an sin móide sé. So bí curmach a rééis leis na cuathanna bheadh sin móide sé. Okay, má tá tú airsach, ham airsach, but you know, má tá before go mééis sé bhable de déile le chorain ag an pointe seo ach you know, má tá tú burtha faoi de coide brimach an san scrúdú is de arman le seo chimú ach before go mééis sé bhable de déile le seo so sin 30 agus lúide héan agus aon tríú, so mar sin de is an sin 1 agus ga trí. Má glóir seo ní mór an difference an cé seo ach amháin go dtugtar an coordinate agus an áit an x luach agus fásta go raibh an difriúil pí bag níos teachra ach níl ruidir bíonn sin nach bhfuil deanta a go dtí seo. Má glóir, ok, anis bé clachtú le deanna agah bunaithe ar na samplaí seo agus bé sin curtha ar Google Classroom. Agus fásta luí mé ag an tús go mé muid ag fólam faoi tadhlaithe agus normal deanhí muid normal in san céad ceacht eile. Má glóir? Ok, am Orslan.